BPL rok mar nai. Eke choba choli nai. Choba kotor choli nai. Borok rok chini jagani takhuk tei bukhuk song. Tini block deputation rwmani pore tamo phol manjak? Chwng tini block deputation ri tini chwng BDO ba kok salaikha. Tini chini honorable MDC tongo. Tai chini jotono youth ni adong tongo, chini TWF ni adong tongo. Tini chwng specific BDO no chwng question khaikha. Je jagao kwbangma scheme tong tongo. Nini NREGA jeta 100% jeta chwng samung mana tongmani abo tamungni maya. Bo sao je samung se kwrwi phu. Hwnkhe abo bahai khe wngma. Aboni yagulo chwng nukha chini nok ni je bumung list phaimani, aborok tamoni bagwi borok maya. Hwnkhe chwng oro nukjakha je lawful borok photo bui tubui phaio, mane which is mane je system se chagraya bongni. Borok photo bu bui se nok huk bong tora tong kwrwi abo hai khe borok naio. Hwnkhe tini jekunu borok khoroksa bolongo habwi ano nok kwrwi hwnwi photo bui rwphaikha hwnkhe khe ang nokno mano. Abo ekta kok. Tei boni joto system khai tongmani abo jotono chaya. Hwnkhe chwng abono no romkha. Tini chini mangwnang wngkha honorable MDC obo bo romkha ta kaisa tamo je norok photo bui twi phaikha. Yagulo hwnkha khe ta kaisa dala nogo se tisajak. Othocho bini nok se kwrwi. Bo tini tangwi a nok manya. Bono jesa khe bono nok rwna wngthok hwnwi chwng sakha. Borok sao, BDO sao je abo tabuk rwi manya. Hwnkhe chwng sakha, abo to chini mistake ya. Abo to administration nongni office ni staff rok se mistake khaio. So norok officer no norok jekunu officer phano bini subordinate officer rok norok action ma nanai. Hwnkhe borok sakha, action nanai thikno, kintu borok bwswk jora tei abo sak thano chwng saimanya. Hwnkhe chwng sakha, chwngno maino je meeting wngmani abo chwngno rwdi. Aboni yagulo bo action nana naiya chwng abo chwng hwnwi. Hwnkhe chwng oro kwbangma nugo je tabuk power tiller agriculture ni je rwmani, irrigation ni je abo rwmani kaisa nukhungo khoroktham khorokbrwi, kaisa nukhungo 8 jon rok mano. Hwnkhe je asol je genuine beneficiary je mana tongmani abo rwmaya. Hwnkhe abo tamoni bagwi tini aswk illegal khai samung tangjak tongkha, chwng abono bono question swngkha. Chwng aboni bagwino chwng Tipra Motha chwng abono naio. Chwng aro chwng Tipra Motha hwnwi bo naiya, aro kwchak kwkhwrang hwnwi bo chwng naiya. Chwng sao chini Tiprasa chwng jotono thansa, je Tiprasa je maya bo mana nango, bono se mana nangnai hwnwi chwng sao. A jaga nwng tini netagiri khai nwng tini charta pasta power tiller twlangwi nwng Tipra Motha hwnwi bo naiya, aro kwchak kwkhwrang hwnwi bo chwng naiya. Chwng sao chini Tiprasa chwng jotono thansa, je Tiprasa je maya bo mana nango, bono se mana nangnai hwnwi chwng sao. A jaga nwng tini netagiri khai nwng tini charta pasta power tiller twlangwi nwng phalwi abo hai khe nwng Tiprasani bohokno lathi rwmani chwng abono tolerate khaiya hwnwi chwng sajak. BDO bono aboni inquiry khaidi, inquiry khai abono action nana wngthok, legal action nana wngthok hwnwi chwng sajak. Tai je beneficiary no bini joto je manthai je tongmani along with interest o beneficiary no ma rwna hwnwi chwng abo kok bo salaikha. Ta kaisa chwng major jeta health or je Belbari RD block o primary health center with generic je medicine available, abo kaisa immediately khlaina wngthung hwnwi chwng abo bo borokno bo chwng BDO no bo chwng saka. Hwnkhe aboni yagulo chwng teibo chini road connectivity, je communication, tamo norok jotono saimano health, mane road communication, abo wngkha tei twi, abo wngkha belai khe essential, borok nangkukmani, abo chini right tongo, chini a right no borok obo hai khe segwi nai maya, aboni bagwi no joto je tongmani, abono within 1 to 2 month ni bisingo implement khainani chesta khaidi, chaitokdi hwnwi chwng sajak. Haya hwnkha khe chwng je tini hapnai je committee, phainai, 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 tei chwng sajak, maini chwngno rwdi hwnwi action jodi naiya, kintu abono enforce khaiya, implementation khainani hwnwi hwnkha khe chwng aini safety bo thanai, tei plus public ni je grievance, abono pressure tini bo chwng thanai hwnwi chwng sajak. Hwnkhe aswk jora twi chwng borokno sajak, tei borok assurance khaio, chwng khlaina chesta khainai hwnwi. Hwnkhe chwng tei o jaga nugo je chini election, jeta village committee election wngya tamoni bagwi. Bui question swngmano, kiba BDO da chwngno election khlainai permission rwna rwya hwnwi. Abo ya, chwng kha grassroot ni simi chwng pressure create khaina naio. Aboni bagwino chwng tini BDO no saka, nini through twi nwng pressure create khaidi ang saka o, jeta village committee election wngyani bagwi samung bwtang tangna nono kosto wng tongkha, aboni bagwi dati dati village committee election khlaidi, aboni yagulo hwnkhe chwng samung khaina bo sumornai chwngnai. Otherwise, tabuk oro je state ni, je tabuk borok state government je tongnai BJP, IPFT rok, kwbangma jaga kebeng tong tongo, a jaga chwng samung khaiya, khaimaya obo ahai rwng tongo, hwnkhe jekunu wngkha khe chwng kisa protest phano khaikha, abono kaham hamya phano salaina hwnkha hwnkhe no case rwri rwlaio. Hwnkhe chini je chwng case khaimano hwnkhe borok yachakya, borok case khaima khe yachagwi chini je lai tongo. Aboni bagwi chwng saka BDO no, nini through tei nwng pressure bo create khaidi officially, jeta administration abono naina wngthung. Hwnkhe abo detail chwng salaikha, haiphano jora komni bisingo aswk jora tei chwngno satisfactory bo answer kwbangma rwi manliya. Aboni bagwino chwng saka nwng time nadi chwngno answer rwna bagwi. Tei aboni bisingo je beneficiary je sab sab nok mankha, bumung mankha, saboni cancel wngkha, jeta genuine tongmani bo maya, abo chwngno list rwdi hwnwi chwng sajak. Tei tini je 100 days jeta mandate je regani, abo kaisa chwngno wngkha list phunukha. Keno chwng a jaga nukha, khub uanakha. Samung se kwrwi phano samung khaijaknai. Sudu pukhiri khurnani, hwnkhe land leveling khaina phu. Sir, norok le abono gosi de nahai manjak bini khok bo samung je samung kwrwi hini samung kaisa block na under o. Aboni bagwi chwng bono as a legal way khe chwng bono warning rwo. Proper implementation nangthu, as per the REGA guideline abono mandatory khaina wngthu. Abo hai jodi no wngya hwnkha kai, chwng tini je rwmani pore jodi no abo hai initiative najakya hwnkha kai, chwng sajak legally bo chwng thanai, plus public je grievance abono thani bo chwng thanai, a jora hwnkha khe borok administration kasui da mano maya abono chwng saimaya. Tamo chwng ma sao warning ma rwo administration no, chwng kunu illegal chwng digi thaya. Tamo khe chwng administration je illegally je khai tongmani chini borokno against o, chwng abono pinpoint khaio. Aboni bagwi borok tini sisatu boni je attitude je tongmani abo change khaitu, tai chini dophani bagwi je samung khaina tongmani je central government hote je rang rohorjakmani samung bwtha tangna bagwi abo khlaina tu khlaiya hwnkha khe chwng sajak legally bo chwng action thanai tei public grievance ni bo action najaknai, abo hwnkha borok tiyar tongthu hinwi chwng sajak. Aboni bagwino chwng naio je administration kaham khe smoothly running khaina wngthu, kebo no aro deprive ta khaithu, discrimination ta khaithu. Otherwise, law will take, mane, action, abo se chwng sajak. Hwnkhe sir, tini je norok oro obo hai khe khorang tisa lai thani o, nokni oro kaisisa tang bwtang tongo. Abono twi no khorang tisa lai thani o, tamo tamo abo kisa sai de mano. Chwng to oro chwng to copy rwkha, norokno pori khwnaliya jora kok, norok abono tisa sidi. Chwng tamo tamo wngkha copy. Ang to prai point no nokno explain khai sai khwna rwkha, haiphano no tisa di. Okay? Nokno kaisa copy rwna. Nokno tisa. Sai ma khwna. Hwnkhe abono tini o Chwng to oro chwng to copy rwkha, norokno pori khwnaliya jora kho, norok bono tisa sidi. Chwng tam tamo wngkha copy. Ang to prai poino nokno explain khai sai khwna rwkha, haiphano no tisa di. Okay? Nokno kaisa copy di na. Nokno tisa. Sai ma khwna. Hwnkhe abono tini o deputation ni through twi sara Tripura o chini borokno ang ma koio, je jaga o samung bwtang wngya chini je warrior rok norok jaga jaga thangwi BDO, SDM, DM bai norok thang kok sai di. Obo hai khe paper presentation rwdi, karon chwng jekunu legal action nana thang tini hingkha khe chwng chini along with evidence chwng nango. Chwng aboni bagwi tini ta kaisa borok o je nok je manai rokni bumung tei cancel wngmani abo chwng sanmani borok rwi maliya. Tamoni bagwi hwnkhe bongni lawful tongo, aboni bagwi chwng RTI khainai, RTI khaikhe borok baidho chwngno ma rwnai, RTI khai chwng jodi mamani yagulo hwnkhe abo teibo action kwrak khe najaknai. Belai khe hambai.